Assalamu alaikum wa rahmatullah. Groupe Tawhid di Jama. O na ti lenki ni, comment ça s'appelle, janvier. Janvier le 26. Donc, saban pana, lenki ni a naxato. Donc, inchallah. Donc, yani o ustaz xoro ŋa, ke ŋa ni Baba Soxna, a do Simbara Koyta. Inchallah, giri France, i ro o ŋari Sanankoroba. Ken dangi halle ustaz on xawa yere, ken ni misiri ŋa almami ŋa, ustaz Tunkara. Inchallah, ke yani Tunkara lawa Qur'ana, aya ni ko xara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mari musoni ko, o ga xasu kuɲi be su ko nda jama ganga waxati be, wa Alla ɲaagana o ga jomugi moxo ki be, Alla ga no kirandi jomugi. Masha Allah, o ɲaxalen ka ko rwani, o ga Sanankoroba, ma ke ɲa fe. Sankiri Tawhidi misire, o ga xanunga gome, masha Allah. Ewa, jimme saxu na kafi, Cheikh Tunkara yugo ŋa, kafi ni ɲemme kallugo ŋa basu ŋa. Yo, Rufisque misire ke a Rufisque na lafa i ko yaxe ŋa. Franchement, o ɲaxalin ke ɲa, ho hay rora ke ɲa fina. O ɲaxalin ka ko rwani, o walla ɲaagana misire ke, Alla ga na kon kinandi. Alla ga na xalasi lo gollu noxo ŋa, Alla ga ko kuma baraji ŋa. N kallu ko Alla ku inda gabarini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Groupe Tawhid, o ku inde ndo xanta nanga katta xasi, walla ɲaagana Alla ga na xeeri ɲo daga da, na kisiro tange ɲa, Alla ga no hamira hinu njara. O ɲaxalen ta xoro xoro ɲa ni lenki, xo n kalli go ngada ko moxo be. Simbara Koyta, yori a xinu ɲangari, Sanankoroba yere, masha Allah. Miside be groupe Tawhid, a ga da dulxote xore be ɲa na naxani site be ɲa, Allah subhanahu wa ta'ala yeso murenda, walla ɲaagana Alla ga na gollu ku xalasi Allah subhanahu wa ta'ala yeso nda. Alla ga na be su baraji xeeriya. Wa miside kira xeɲe, inshallah. O do wa xinu ŋa dome, o do visite ŋa me, inshallah. Ke warni visite ndo njoppa. Wona duwawu ɲaxadi, miside be ga killendi, Mauritanie be ŋa Nouadhib. Wa donc, walla ɲaagana Alla ga na xa timmandi, xo ke ga timme moxo be. Inshallah. Hayyakumullah. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala digan xanne ni kiyayi, a ti xoron golliya, i'malu. I'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ke a muri. Xa golli. Awa kuna golli ta. Axa ga golli so Alla ŋa la, fare ŋa la, mu'mininu ŋa la. Yoxa, tana, ke lanta ŋa la alhala su kamma. Digan xanu ŋa konni, ho ho a ɲaŋini. Mais Allah subhanahu wa ta'ala ga da ŋari bane ta gollun xalasi. Xa da xa gollun dabari, inshallah. O ha misida laxen. Batu benu ga ɲaana noxondi, Quranan xaranŋu benu ga ɲaana noxondi, golli ho ho ga ɲaana da gella Alla mbatte do sadaxinde do ho ho ndambe, walla ɲaagana sere su a gode ga noxondi, godi bane. Alla ga na barajen cana ŋa na arjanna musoŋa. Wa duwa ŋa ho benu xa ga da goden bagandi, lenki ga ɲiye ŋure. Ku ŋa na tine nanti wallahi. Ke ga ni ɲi dunari, ke misire me tammu, a seye ga ni ndenga dabarni. Nxa kun gollen xempeno. Xo Alla ɲaagana tunka banna honnan cire, Alla ga ni golle ke muso, Alla ga na jidi dangani. Batu benu ga ɲaana, Alla ga na barajen cahi dangani. Wa Allah subhanahu wa ta'ala ɲaagana, Alla ga na hislu ɲaŋano golle, Alla ga na a jidi, na ɲi dangana arjanna musoyi. Barakallahu fikum. O do visite ŋa me, inshallah. Aya se, aya se. So ko anta se. Ewa, mashallah. Ko a ga yaxen ŋa yi moxo be. Miside ke noxo ɲa ke. Mashallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Imami minbari. Mashallah. Mihrab noxon pay. Mashallah. Yereni maktab, Qur'ana nondo, hadisu ndo, murajande gani be maxa ŋarani. Ŋara haya ŋa tu nanti hari be misiden pajunte ŋa demande ŋa. Wala kitabu, ŋara wara yere, soro benu gane, surtout sunka sunpa katoy, Qur'ana ŋara ŋa ɲana do, ŋara golle be ɲa tan na muso ɲa Allah bange, inshallah. Wala maktabun pa duro ɲa, kan na bane hillo kitabu magabadi. Hari be hajunte ŋa, ewa, hisri ɲa ŋa no golle. Te almamin kompenire. Mashallah. Donc voilà, kun batirnu. Donc ya hegene. Donc batirnu ko ga, il faut ono haqilen toxo de, parce que ko be sasa gello ya wa sino siki baka. Bon, il commence non, non, non. Voilà, batirnu ga do impliqué. Impliqué ke a marché, voilà, impliqué ay ke. Mashallah. Mangari, voilà. Micro ko. Allahu akbar. Allahu akbar. Ko be su ga ken tu moxo be, yo ke, yo ke. A ga toxo, wucce nga toxo wendita, an ga to, ken ni bure moxo ɲi. Ko hadamare men, hari hadamare men na ken tege moxo adi. Lemina ko ndanga alhala do yogonu di, xora ko ngararni, Allah ntaxa ko ngala hala no dabarni. Surtout hadamare ɲoke ke. Wajibi ya wa hata. Mashallah. Mashallah. Télé ni leri yani quoi. Allah. Donc, il va sali leru ndo, mashallah. Voilà, sali leru ndo. Allah est fixé. Allahu akbar. Allahu akbar. A bugu manan peto hoho na ko ray, gollu ngani kebe ta, inshallah. Mashallah. Voilà, ça, c'est bon. Mashallah. Allahu akbar. Ken xatu. Allahu akbar. Si, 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 si. Allahu akbar. Mashallah. Anda stop. Mashallah. Ke hayi, segente nga kati kamunga, wa ga ni wuro duɲeyi. Wala wa daga na premier étage nga kamundi, inshallah. Mashallah. Allahu akbar. Yaxarun ncalira. Ay ga sallano bagandini, ay ga salli di batten. Mashallah. Na ɲa kilasi. Mashallah. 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 Ouais. Alhamdulillah. Wala kammu ke hayini ke kundu. Yaxaru ku salliran dangiyen palle. Kilasi nu naxati. Kilasi nu naxati a here sasa. Ko a ga yaxi ngay moxo be. Tabuli num pare, tableau num pare. Wa toxo kita ta gollen kutte. Xaramoxo nun do hoynu nga, honi moxo be, inshallah. Allahu akbar. Keme naxato a nere, inshallah. Ko a ga dangi hillo eti doro, inshallah. Mashallah. Isomban. Barakallahu fikum. Joxo ɲa. C'est bon. Nti yere hay bâtiment xore ke gille ya ke. Mashallah. Donc, o da poto tantunu dabari. Donc, sasa toxo na soubassement dabari. Ba ay hay kene ke, a toxo soubassement koy. Donc, ke ya no maxa gollo xore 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 yere. Voilà, a ga toxo. Ken dangi a la do pharmacie ke xa, i gu salle jikatra ɲa, yere ni gun salle jikatra ŋa. Karabane ko gara joxon noxu be. Ken ni yaxarun salle jikatra ŋa. Bon, voilà. Ken, inshallah. Mashallah. Ken toxo maxa golle. Alhamdulillah. Hadaman kara do ke yi, na golle ŋari yaxara ŋalle. Alhamdulillahi rabbil alamin. An da, an na bure ŋutu na kini sere nanti a ɲa ke golle, an da golle ŋara ɲaxendi. Simena ta dangini kete. Walla ɲagana harbi arna besu baraje xeeriya. Yo, sato ke ya hekin ke, mashallah. Adin cimandi waxati danginte ke, haxari na. Exactement, gara bugandi. Ya haye. Da pompe ke bugandi. Allahu akbar. Wala waxi goda pompe xobo. Na kino da kille. Bo ke ya noxondi, ho wa sella ke. Sasa seren taxarono noxo ke di nan tali jiwtu. A suna jiŋutu sella ke ya keta, fi sabilillah. Kunda ke su. Allahu akbar. Mashallah. Bo ye na, ho waran ko alimante. Sali ji keta ko. O ga hobe kono ta, hadamaren me an ga golle be ɲanda ta, an na ɲana ɲimme a dangani. Hara nde xempe ke jiya yingi, n kalli go simbra koyta. Ke hay. Ke hay jiya kuleno kundo a ta, sere duran kalle, he, an linya tan ni nan jing, nan gongon paga, wali man nan bidon paga, wali kine ngara kinyere imedo illa kinyan cikere. Alhamdulillah. Annabi men xa kono nanti sere be gana yonke xaye minindi. Na yonki na a ga ɲa hari homu, hari ku, hari sugulle mukuro yinu ko garani mini kundu. Surtout hadamare muɲe ke ta, ta makiɲere moxo siri. Har ni jungutu yere ga minna yi gratuit. Ka hari ke. Yogo ma giri na li na bagandi pompe. Alla ka n xalle na wutu. Tige haju ŋa yi. Amma Seex Haruna ga kunuri sigera ta, na xibaarun ko, wucine ga kala kuna, Seex n paxa gira ko, sere baane n giri na pompe ke xibaaren ci jere. Xoron golli, xoron golli. Besu na ɲaani mera ngani, inshallah. Alla ga na besu baraji xeeriya. Hari be Alla ga na gollun kutu nondi. Groupe Tawhid. Awa, gollen pay ke de. An ga muku nanti at-tawhid, at-tawhid. Toxo ke me ko ninte an ga ra mude, a na xosa digi gono. An ga ti go tawhidi tan yogo sundu me ɲan xosana xasana. A ga ti tawhidi, tawhidi. A na ma ke tawhidin xibaare nta, tawhidin xibaare. Wallahi, o ga hoho de ke bire noxondi de tawhidi ɲan. Tawhidi ŋa nta maxa n gollen cu bono xahu. Xorona gollu ko xala sa Allah subhanahu wa ta'ala ya sunna. Wala ɲaagana Alla ga na besu baraji xeeriya. Alla ga na besu baraji xeeriya. Yobo ido odo ke a gollen pami, inshallah. Yo, mashallah. N kalligo, hari be o do groupe Tawhid, o do visite nde ke hame. Ko a ga ya nga caméra nga da ke télé be ko ya. O ha giro o xara mo tinka, ke ngani Cheikh Jimme Sakho. Wala ke ga noxu be ko ini sasa be su ya ngay. A hajunte nga gollen na, nga avance honne. Parce que o ga giri classe nu kubeno hay sasa, classe nu naxati. Qur'anan tangande ɲa haɲana ken noxondi. Awa hatagini, kun xa ga na ri lemunu wajibi, i ŋuyi noxu yi. Wala i wira ke de, kun ɲa ha dabarni yere kun, inshallah. Alla ga na jabu toxo. Hari be o hajunte ŋa, i siri ɲaŋano ŋa. Hari be o hajunte ŋa kubenu ga ɲaana Alla dangani. Hari be o hajunte ŋa kubenu ga tini nanti yere heti toxoray. O daga na gollu no kaniya. Xibaaru ŋo kaane. Kubenu ga da ken golle tu de, hari be o hinna kuɲa, o kitten putunten pa hinna ro kuɲa batten. Place n pay kin ke, a ga yaxe ngay moxo be, inshallah. Si passe me ɲa dawri tanni, mexo ŋa sikki. A hajunte ŋa golle na ŋa avance hari be. Ko a ga yaxe ga hari be gollen kutti ŋa, a ga yaxe ŋa, salije wuturanu ɲa ke, a do pharmacie nu, a do, voilà. Hari be o hajunte ŋa gollu ŋa, inshallah. Wala ɲaagana hari be Alla ga na besu ida, Alla ga na xeeri kino daga su ko mantenga. Na hamre nun ci jara, inshallah. Imam Ibrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sere be ga da du toxo halle. Na ke golle me dabar yere, sikka suntari, an do soro be nu kittunga me kittendi. Lahidin coroyini. Cheikh Jimme Xanwari. Alla ga na xa tuga matano dangane xeeriya. Alla ga na besu baraji xeeriya. Hari be gollen kutte ŋa Alla ma. Hinun kutte ŋa Alla ma, inshallah. Inshallah. Mashallah. Wala ira hay saliji wuturanu. Wala karo ku kutuɲa gida hari be a ga yaxe ŋa mexe ŋa. Inshallah. Joxo ɲa kini ke. Mashallah. Igun xalle. Igun xalle. A me tana ti ken kuta bane. Yaxarun xalle. Wala yaxarun noxo ɲa gere. Mashallah. Yere xa. A yere ni pharmacie ke ay. Mashallah. Voilà, visiteur. Docteur be ga na ga consultation dabari. Ke ɲa kene ke yere. Bon, toujours, o ga juma peinture, ma peinture. Vitre ni ko moustiquaire ke anta. Ma peinture. Inshallah. O ga juma peinture. Allahu akbar. Awa hamini. Hari be golle ŋa di, golle ŋa di. Golle ŋa di hari be, inshallah. Awa gollen ken na ɲi duguta pepo ken ken miside ke ayi. Mashallah. Mashallah. Alhamdulillah. Wa xare na ri a bolo, guna yere ɲa lemunu ko waranga hinana. Sinon, voilà. Ke, inshallah. A toxo karonu, karonu na voilà, karo, ado courant. Peinture. Voilà, ado karo. Surtout a juna panneau ni. Sasa ke, i be ga yere comme sasa. Donc, on a to na ke wara kama. Aranti su. Aranti. Voilà, fo na panneau do batterie. On a kumenu mundu. I be no ga yere ga alimenter ne. Voilà, ke on a haju ko mo sere. Inshallah. Parce que on na yere ɲa num na ni xara yere. I na wuri yere ɲa wiram. I na xara kamani. I na wuri yere do tabaka, i na to ko kur ke no. Inshallah. Bon, markaz moxo nta, mashallah. Gemundina. Kutu kutu na. Toujours, il y a xayre na pharmacie. Donc, le ya na, comment ça, pharmacie dépôt. Voilà, yere ya na pharmacie dépôt, hein. Ande saga wa itu wala yere. Bon, yere ya na étagère no wala pharmacie ke me yere. Bon, pharmacie ke me. Ah, d'accord. Bon, pharmacie ke me yere, ya na itu yere, bon, ana dépôt ma do. Bon, itu yere. Yere mo ite. Mashallah. Na ri ji, jingu tere. Ke robinet ke ŋuɲi ya, kili kunda dun kondo ni turin jingu tere. Mashallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Tugu jari na ɲi, yere ne kunda. Ko an ga na ro kula ke yere tugu jari na ɲi. Bon, donc, ke bakati na, on a ri, bon, on a ri yere kita. Bon, yere ke ne gardien ko be. Yere gardien ko be. Mashallah. Bon, gardien ko be kita. Donc, ke fenêtre wa mun. Voilà. Donc, an ga ke fenêtre mun. Kibare be gana ita, an ga ra sema gana be. Voilà, sere su an tarno ke da yere, tant que an ga ma passer tire. D'accord. Ga dunge an na ro, ga ma dunge ga lora sumpa. D'accord. Voilà, c'est bon. Mashallah. Mashallah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bi ni'matihi tatimmu salihat. O duguta visite ndenga, inshallah. O do xaramoxo, ke ŋa ni Cheikh Jime Sakho. Kayini o xinga Tunkara. Hara gana ni Tunkara ngundon ko ku jate gani. Nka lego simbara koyta. Mashallah. O duguta visite ndenga, o da noxuncu ŋari. Xeeri ɲani, xeeri duru, alhamdulillah. O hajuntenga kebe ta, ken ni a ta ni gollen kutenga xawa na avancer moxo be. O hajunten na ke bane ta, inshallah. Digame sunta ke ken palle, yaxara ŋallen palle, ho on tari kita ganta, o na Alla gollen kutten timmandi. O gara ho honda be dabari kedi, wallahi nda ɲa ɲimmera. Ngara ho honda be dabari kedi, nda ɲa ɲimmera ngani. Wala ɲagana Alla gana gollu ko xalasi, Alla yesonda. Alla gana be subaraji xeeriya. Alla gana be subaraji xeeriya. Franchement, ɲaxalintenga, o gara ke golle be ŋari kundu. Hari be, gollun kutunga hinna halle, na wotu geli Mauritanie halle ŋa Nouadhibou. Na tuta nanti komo, Alla komo xalasintonga, i prentenga ke xanne maxa waxati ndambencu. Inta hidono, inta tumba kana, hari bane. I do gollu ku ga me, inshallah. Nouadhibou xalle nga joppene, nke kente anti, duna xote ŋa ni moxo be sasa de. O ga la hale be di siri taganden cu sigi. A do ga do kille ken ci, n kalli go ma ke ɲa ko. Nti xara hay santi en cu siginteni. Nxa Alla komo sirunga, an ga golle be ɲaana Alla ra, wallahi, do yenta di, wallahi. Ha? O na Alla ɲaaga hari be Alla ga na be su baraji xeeri ya. Nke a si nga hoyindini, nti sipasima, xora na wara ta sipasima kena. Xa ɲaxi nga ho soro ya ti ta hakini ga kuti. O na Alla ɲaaga ta Alla ga na be su baraji xeeri ya. Hari be gollen kutten pay de, Alla komo siru. Groupe Tawhid Dunkonu. Awa gollen kutte wa Alla ɲaaga na Alla ga na nondi, inshallah. Sexe Jimi. Awa, si. Awa, mashallah. Awa, lenki le 26, jeudi le 26 janvier 2023, inshallah. Nangi mara jaban xaso a bita karaga dinga. Naxatandi yande. Ewa, 1444, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ado miskinu be, be ga ni salle misiri ke. Ayan ke na kotani, xalas. Yo, Alla joppa da tabara. Ya, ken, sine su, ya, sas, a ga gatu moxo be, sine su, o wa keme warini, o wa taxandini. Sunxaso ŋa ne xo xumbane, xo lenki me, o wa merin xilli, a warini tampinto benu ga kundandi, ado tampinto benu ga debendi. Donc, o wa boto, boto, boto kinni hohoy. Waxati no wa sukaran nxa kapay, waxati no sukaran kilo nu karagi karagi, o wa saxa boto su kamma, bado tamare ke, paquet ke, waxati no wa ken xa paquet, paquet, na ken xa ka hay xadi. Maro ke xono wo kitendi. Donc, o ga na tamare do sukara kita na ka hay. Ken ga lingono da, haro ga na wo kita, i be ga ti ken cuwa, na ka hay, ken ga lingono da. Inshallah. Wa ga ustaz ngari, o na ga biste na ga na ngari. Nga sante. Parce que ho ga ba nga ma kinyara nta tuna. Allahu akbar. Ma, voilà, ken place. Mashallah. N kalli go. Mashallah. Ke ay sunxaso ɲa duku, inshallah. Alla komo sirunga hobe no kinni tampintonga. Ke ngolle ɲa hakini ke. Sine su xo a ɲime ga ken xalay. A ɲime a kawo ke noxondi, alhamdulillah. Sine su sunxaso ngara kiɲe, i wa keme taxandini. Ha? Na kini tampintonga, xo a ɲime ga ra kunda ke ngara moxo be. Ji. Ho honda be misire ke haxo a ga ke kunda su demane yere. Xa da gollu benu ɲa, walla ɲaga na Alla ga na be su baraji xeeri. Hari be o hajuntenga, tamare ado sukarando, wala, hari be. Inshallah. An ga ra hobe ɲa ta, an ga ɲinan kane ta. Barakallahu fikum.